Pam. Bas fach tu mewn, ymdrech o bell! Ac oedd rhaid i Ifan Not ymatab yn sydyn. Plymio lawr i'w chwith ar ei bostyn agosa. A fe nath y golwr yn dda. Cy gornel ddofn. Peniad McManus yn ôl ar draws. Ymdrech isel arall. Ac am yr ail waith mewn llai na munud. Ifan Not yn gorfod ymatab yn sydyn. Walters yn troi. Cafod Lewis Rhys. Rhys yn torri tu mewn. Chwarae'r 1-2 fo Kenniford. Lewis Rhys yn taro trawst. Lewis Rhys fodfeddi o sgorio ar ei ymddangosiad cyntaf i'w glwb newydd. Blackwell Jones yn gryfach na Lewis Rhys. Blackwell Jones mewn i cwrt Cosby. Nid am y tro cyntaf. Naw yma. Ergyd. Mason Blackwell Jones yn syth at Ifan Not. Shepherd. Cyffyrddiad bach. At Walters. Walters yn tanio! Yr Ergyd. O'r i wigian llath yn codi dros y trawst. Fe ddaliodd o hwnna'n lan Greg Walters. McCarthy. Shepherd, unwaith eto. Rhedeg pethau nghanol cae. Hawkins. Yr Ergyd gan Walters. Lewis Fallon i lawr yn sydyn. Ac yn gwneud yr arbediad yn lan. Cael McCarthy. Gan at Walters. Y brwsi efo fo. Lewis Rhys efo'r croesiad! A bron i'r cliriad gyrraedd Walters. Walters yn apelio am gicor smotyn. Mynydd fydd wedi cael ei faglu. Ond dim diddordeb gan Mr Owen. Evans, cam ymlaen. Codi'r bel dros y mur am ddiffynol. Arbediad Not! Fe nath y golwr yn gampus. Os oedd cic rydd Jordan Evans yn hedfan tuag at gornel ucha rwyd. Jordan Evans, trymanu'r bel ar ei droed chwith, fe'n adlamu blaen, ac mae Airbus wedi sgorio! Efo chydig dros 5 munud i fynd. Josh Stevenson. Gymodd y cyfle ar yr hanner foli. Cic rydd i Hwlffordd, reit ar ochr cwrt Cosby Airbus. A Brwsi a Shepherd sydd o amgylch y bel. A Brwsi ar ei droed chwith! Mae'n methu canfod y nod. Phillips ymlaen. Hwlffordd yn sod i lawr y dde. Y croesiad at Wilson! Ond yr eilydd sy'n newydd o ymlaen yn methu cyfeirio ei beniad ar y targed. Ac i lawr i bio'r postyn.